Noj qab nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej cov los saib pom kuv daim yeeb yaj kiab xam de no, yog leej twg tsis tau nias caus rau kuv los tom qab koj saib tag, thov pab nias caus rau kuv thiab, txhawb kom kuv muaj dej siab ua rau peb saib txuas ntxiv lawm yav tom ntej. Kuv ua tsaug ntau ntau rau nej cov twb los txhawb nqa kuv ua ntu zus. Dev tub Tshaj Meej, sawv os, sawv tso koj tus hluas nkauj peb yuav npaj yuav mus tsev os, twb pom kev lawm. Twb pom kev lawm sav. Paj Vuas, sawv, sawv los peb yuav mus tsev lawm. Hnub no twb yog hnub tshiab lawm. Sawv los kuv yuav coj koj mus ntsib niam thiab txiv lawv los tom zos. Koj niam, yog ua li cas tag kis no koj yuav sawv los npaj ua tshais ntxov ua luaj li no? Txij thaum kuv yuav koj los no, twb tsis muaj ib zaug koj yuav sawv ntxov npaum li tag kis no li ne, yog ua li cas tiag? Yog kuv ua npau suav hais tias kuv tus me ntxhais Paj Vuas rov qab los lawm no, kuv thiaj sawv los ua tshais ntxov ntxov tos nws no. Koj niam, koj ua npau suav xwb, twb tsis yog tiag tiag. Cas koj niam ua cuag npaum nkaus yog tiag tiag, me ntxhais yuav rov los lawm na. Ces nws twb yog tshua tshua xog wb, nws thiaj ua npau suav los qhia koj xwb os koj niam. Txawm hais tias kuv ua npau suav xwb los kuv yeej ntseeg tau tias nws yeej yuav rov qab los xwb os. Es yog li koj ua npau suav li cas es koj thiaj los sawv npaj ntshais ntxov tag npaum li no mas koj niam? Kuv npau suav hais tias me tub Tshaj Meej twb coj wb tus me Paj Vuas rov qab los txog tsev lawm no hos. Yog li koj hais ko lawm xwb ces tsis tas tos lawm koj niam. Koj nco nco wb tus me ntxhais tas zog, koj thiaj ua npau suav tag hais tias nws los no xwb os. Ua ib siab koj niam, nws twb mus pib dua lub neej tshiab lawm. Txawm hais tias npau suav xwb los ntev ntev ib zaug no mam li npau suav xwb ces yeej yuav tos seb puas muaj tiag los mas. Ua npau suav yog toog xwb twb tsis yog tiag ne. Txawm koj yuav tos pes tsawg tiam los yeej tsis ntsib yeej tsis rov los lawm os. Me tub Tshaj Meej, kuv twb nrog koj nrhiav tau koj tus hluas nkauj, pab tau rov rau koj lawm ces peb los txog no xwb, ces kuv yuav rov mus lawm hauv kuv teb chaws, es neb mam li mus nawb. Txiv zaj laug, twb ze ze peb zos lawm thiab es twb los txog qhov no ces mus saib peb tso, koj mam rov qab los mus mas. Tau lawm os me tub, neb mam li mus nawb, lwm niaj lwm zaus yog muaj caij no kuv mam li tuaj saib koj. Lub sij hawm no los kuv tuaj ntev lawm thiab, tshuav me ntxhais ib leeg nyob hauv vaj hauv tsev xwb ces kuv yuav maj mus ib tsam ho muaj teeb meem li cas rau nws thiab. Ua li los mas txiv zaj laug, yog li koj tsis mus no ces mam li mus zoo koj nawb. Ua koj tsaug ntau ntau uas koj pab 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 kuv rov qab tau kuv tus neeg kuv hlub thiab kuv nco tshaj plaws lawm. Kuv yuav nco ntsoov koj tus txiaj tus ntsig mus txog hnub tsis muaj kuv os. Tsis ua tsaug li os me tub, neb mus no ces nco ntsoov hais tias tshuav koj tus hluas nkauj no nws tseem hais tsis tau laib lus, kav tsij mus nrhiav neeg cov txawj daws khawv koob pom nws daws kom tau, es koj tus hluas nkauj no thiaj hais tau lus, es thiaj li tsis nyuaj rau koj nawb. Aw, ua li os txiv zaj laug, cia nws wb mus txog tsev mam mus sab laj rau niam thiab txiv, seb yog leej twg txawj daws khawv koob no ces mam kom lawv daws, es nws thiaj li hais tau lus os. Ua li ntawd nawb me tub, yog li ntawd ces kuv mus lawm, peb mam li sib ntsib dua. Mus zoo koj nawb txiv zaj laug. Mus Paj Npuav, txiv zaj laug twb mus hauv nws teb chaws lawm ces mus, mus wb yuav mus lawm tom zos. Ua li cas tus noog no yuav maj ya ua luaj li ne? Txhob maj ya mas ntshe kuv tib phom rau mas ua nws poob kiag los coj mus ci noj ntag. Ntshe nws pom kuv los yog ua li cas ne? Os, tau kuv tus noog hov cas kuv tsis tau tua los muaj ob tug niag taug kev los txog tod ne. Kuv tus noog thiaj li ya los kuv thiaj tsis tau tua ne. Ua li cas ob tug taug kev tod zoo li txiv hlob tus me ntxhais peb niam nrhiav ne. Sim saib kav qab sob puas yog. Ua, yog lawm tiag os. Yog txiv hlob tus me ntxhais Paj Npuav peb nrhiav nrhiav ntag os. Ua cas ho los txog tod ne? Yog dab los yog neeg os? Os, nws nkawd taug kev no mas nws nkawd yuav los mus lawm tom zos ntag na. Ntshe tsam yog dab los yog dab tsi tsis tau luag thiab. Khiav mus qhia rau txiv hlob lawv ua ntej seb ib tsam yog dab os. Mus ua yuav. Ab, nco ua li cas tus tub hluas tod pom wb yuav khiav ceev ua luaj li ne, yawm Paj Npuav? Ntshe yog wb ploj lawm ntev ntev es ntshe lawv tsis tau pom wb dua, es ntshe lawv rov pom no, ntshe lawv ntshai hais tias tsam yog wb tuag lawm los yog wb ua dab los hem lawv no xwb hos, es ntshe lawv pom wb kiag lawv thiaj li khiav ceev li ceev lawm xwb ntag. Ntshe yeej yog li ntawd lawm os. Txiv hlob Tooj, koj puas nyob hauv tsev los? Nyob, nyob hauv tsev no. Tawm tuaj no, kuv nrog koj tham. Tsuag tsuag. Me tub Yeeb, muaj dab tsi ua cas koj yuav hu kuv ceev ua luaj thiab? Khiav tib tug qhov ncauj rua ua li koj los yog muaj dab tsi qhia los rau kuv saib. Txiv hlob Tooj, twb yog kuv mus tua noog pem kev pem, kuv pom koj tus ntxhais thiab Vam Pov tus tub nkawd taug kev los txog pem, kuv thiaj khiav los qhia rau koj ua ntej xwb. Xyov yog dab los xyov yog nkawd tiag tiag li, txiv hlob Tooj los txog pem lawm ntag. Hab, koj hais dag los hais tiag na me tub? Neeg loj lawm tsis txhob lam dag rau dig tsis tau li me tub li. Txiv hlob, kuv tsis dag koj li, kuv hais tiag tiag xwb lauj. Kuv yeej tsis lam dag kiag li, koj tsis ntseeg kuv. Saib muaj ib pliag zoj no ces los txog ntawm no lawm tiag. Twb los txog tom ntug zos tod kuv tua noog tod xwb na. Tsis ntev no ces los ntag hos. Ua li los mas me tub, yog koj tsis dag los mas, cia ib me pliag no seb puas pom los li koj hais na. Koj niam, koj niam, tawm tuaj nraum no. Me tub Yeeb hais tias nws pom wb tus me ntxhais taug kev los txog tom ntug zos tod lawm no. Muaj dab tsi na koj txiv, ua li cas koj yuav hu kuv ceev cuag li koj na? Qhov kuv hu kom koj tawm tuaj no ces me tub Yeeb hais tias nws mus tua noog pem kev pem nws pom Vam Pov tus me tub coj wb tus me ntxhais los txog pem no lauj koj niam lauj. Es hu kom koj tawm tuaj peb nyob no tos saib seb puas pom los tiag ntawd na. Koj txiv, yog kiag li kuv zaj npau suav lawm ntag. Es me ntxhais nkawd twb los txog qhov twg lawm no mas? Me tub Yeeb yeej hais tias los txog pem kev pem lawm xwb, tsis ntev ces los txog ntawm zos no ntag no. Li cas los kav tsij ntes saib tos seb puas muaj tiag, yog tsis muaj tiag ces yog tub Yeeb dag ntag. Zoo siab tiag tiag li os koj txiv, wb kav tsij nyob ntawm no npaj tos wb tus me ntxhais yuav los lawm tiag tiag li os. Ab, me tub Tshaj Meej os, me tub Tshaj Meej, koj niam ncaim kuv mus tau ib ob lub hlis no lawm, koj tsis poob txog koj niam wb ces nyob tom qab no nco nco txog koj heev li os. Lub ntuj os lub ntuj, ua li cas twb tshav ntuj nrig los tseem yuav ua los nag xuab xuav li no thiab? Ntshe yog kuv tus me tub tsuag tsuag txog kuv es nws thiaj los nag qhia rau kuv los yog ua li cas ne? Txhua niaj txhua hnub twb tsis muaj zoo li hnub no, hnub no cas lub ntuj yuav txawv ua luaj li os. Me tub, koj mus nyob rau sab ntuj twg lawm? Koj niam wb ces twb los laus lawm twb cia cia siab hais tias wb twb yug tau koj yog tib tug me tub xwb ces yog koj yuav yuav poj niam los tab lub neej hlub wb ob tug ua laus, khwv rau wb noj wb haus mas ua cas koj tseem mus nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg lawm me tub? Koj txiv, me ntxhais nkawd twb los txog tod lawm tiag sav. Ub, los lawm tiag sav yog. Me tub Yeeb, koj mas yeej tsis dag kiag li nawb. Tub Yeeb, koj npaj koj rab phom koj kom khov nawb. Zaum no los lawm, wb yuav muab Vam Pov tus me tub no ntes coj los khi rau txim ntag nawb, rau qhov nws coj kuv tus ntxhais mus ntev heev. Ua li os txiv hlob, kuv mam li npaj kom khov, yog nws tseem khiav thiab ces kuv laig phom rau xwb ntag, rau qhov nws coj koj tus ntxhais mus ntev dhau lawm rov tom no. Ua rau peb mus nrhiav nrhiav mas tseem ntsib tsov ntsib dab li, tau ntshai tau mus no tim nws xwb ntag, los ntes khi kom tau xwb ntag. Niam tus me ntxhais, koj twb los lawm los cas koj yuav mus ploj ntev tag npaum li no? Yog ntsej muag liam, koj cia li nres tam sim no, tsav koj ob sab tes los saum ntuj tam sim no. Koj tseem khiav thiab ces hnov tsuab phom nrov ntag. Cia li nres koj niam, kav tsij coj wb tus me ntxhais mus lawm hauv tsev tam sim no. Tus nyuag ntsej muag no, cia rau me tub Yeeb wb mam li muab nws xyuas. Paj Vuam txiv, neb txhob ua kub kub li neb mas, cia kuv piav qhov tseeb rau neb kom neb nkag siab tso. Yeej tsis yog kuv coj Paj Vuam mus ua rau qhov tsis zoo li os. Es thov neb mloog kuv hais, muaj dab tsi los peb sib tham, yeej muaj qhov sib nkag siab xwb li. Tsis tas yuav tham kom sib nkag siab dab tsi ntau ntau, qhov tseeb twb paub lawm. Koj tseem tsis lees txhaum thiab, yog koj lees txhaum koj yuav tsis sab. Me tub, nws peb tseem cav wb li no, kav tsij tho thab kaum phom rau taub hau soj, ua cas yuav mus tawv ua luaj li ib tug neeg no na. Txiv hlob, koj kuv tho thab kaum phom rau taub hau, cia li vau rau hauv no tsis tuag os, tus no koj lawv. Tsis tau tuag yooj yooj yim no me tub lawm, wb kav tsij maj nroos coj nws mus khi tam sim no xwb ntag. Thaum nws tsis nco qab no lawm xwb ntag, ib me pliag nws sawv tau rov los mas wb ntsib teeb meem xwb xwb ntag na, yog wb tseem khi tsis tau nws lub sij hawm thaum nws tsis nco qab no na. Kav tsij maj nroos mus khi tam sim no xwb ntag. Ua li mas txiv hlob. Zaum no wb khi tau niag ntsej muag phem no rau ntawm no lawm, koj saib kom zoo nawb. Kuv mus yos raws neeg tuaj pab koj zov, ib ntsis nws tsim los mas yog khi tsis khov mas nws yuav khiav, peb yuav txhom tsis tau nws. Kuv mus yos raws cov hluas ob peb tug tuaj nrog koj zov, yog tus twg muaj teeb meem li cas los thiaj li sib pab tau os. Ua li txiv hlob, koj mus raws lawv ces mus raws tsuag tsuag lawm, ib tsam nws sawv los ces kuv ib leeg xwb nws ua phem rau kuv os. Me ntxhais, yog neb mus dua qhov twg lawm ces neb los ntev tag npaum li no, es neb mam li rov qab los txog tsev os. Kuj tsis paub hais tias txij hnub tsis pom koj lawm, koj txiv wb mas nrhiav nrhiav koj, txhawj koj tas zog li os me ntxhais. Me ntxhais, yog ua li cas rau koj lawm? Ua cas kuv hais lus ntau tag npaum li no koj yeej tsis teb kuv li no los? Tib tus me ntxhais, Vam Pov tus nyuag tub liam ntawd muab koj coj mus rau qhov twg lawm? Ua li cas neb yuav mus tau ib ob lub hlis no, mus rau qhov twg lawm? Koj sim qhia los rau txiv soj, Vam Pov tus nyuag tub ntawd puas tau ua phem li cas rau koj? Koj txiv, xyov yog ua cas rau wb tus me ntxhais los, cas kuv hais lus ntau tag npaum li no los nws yeej tsis teb kuv li os. Me ntxhais, ua li cas txiv hais lus ntau npaum li no rau koj los koj yeej tsis teb txiv ib los li, yog ua li cas no? Tus nyuag tub ntawd ua li cas rau koj lawm tiag? Ua cas koj yuav tsis hais tau ib lo lus li? Tom txwv lawm, ua cas Vam Pov tus nyuag tub no yuav mus liam ua luaj li, coj ib tus ntxhais coj mus ua noj ua ceg ntawm no hais tsis tau ib lo lus li thiab. Tom tseeb no yeej yog tim nyuag tub ntawd xwb ntag, yeej muab tus pov tseg kiag xwb ntag.